Ente jawab kagak? Aneh makan juga nih ya nih. Jangan, jangan. Ini properti syuting. Mau alamat yang mana nih? Widih, rumahnya banyak nih. Iya dong, namanya juga nih bandar. Nah kan, dengan aku juga dia. Kan lu bang, ente juga bandar, tapi ane diem-diem baik. Oh, itu juga bandar? Bang Ten, kok nggak ditangkap sih? Aneh, bandar yang satu-satunya nggak bakal ditangkap sama Bang Ten. Emang itu bandar apaan? Kambing black. Ente tadi nemu dia di mana? Nemu-nemu, emang ini harta karun? Aneh, nemu tadi pas dia lagi merem di beca bang. Coba kalau lagi melek, kagak bakal bisa ketangkep. Kayak belut dia, licin. Ente tahu nggak mobil-mobil mewah itu yang atapnya bisa buka, open, buka, open. Itu awal idenya dari beca loh. Oh iya, juga semalam kan ada tuh listrik yang mati padam, mati padam. Intinya, aneh tanya sama ente. Ente udah jadi bandar berapa lama? Ya 5 tahunan lah. Bang, kok ente bisa sih 5 tahun jadi bandar kagak ketangkep-tangkep? Ya ente badan gede doang, ilmu masih cetek. Dokter, ngapain ini bisik-bisik? Aneh kan belum selesai interogasi dia. Oh iya Ten, sorry Ten, lanjut Ten. Aneh tanya sama ente, berapa penghasilan ente per bulan? Ya 100 juta lah per minggu. Wih, 100 juta? Gimana caranya itu bang? Ente bukan ngajak-ngajak aneh dari dulu. Lah, berarti aneh kan jadi ditangkap nih? Ya bang, tadi kan aneh cuma bercanda. Nggak usah masuk dalam hati ngapa. Aneh kan juga mau dapat gaji kayak abang.